ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Awan kadi pay ni Kuarog, pare? Ay, awan. Apay, adda iyawismo koma? Ay, wen a, pare. Adda manen ragragsak a papanantayo. Oh! Ay, ania ngay dayta, pare? Agsasaruno a kasangay, pare. Ay, na. Barkadak amin dagiti agkasangay. Awisenka, ta mapanta. Amangan no adayo met. Ay, saan. Asideg laeng, pare. Mala, inta agpelles, ta aginnurayta ditoy. Sadino manen ti papanam, Palweng? Adda atendarak a kasangay. Ket kaanoka manen a sumangpet? Basta pumanawka, saanko nga ammo no kaanoka a sumangpet. Ay, ket simmangpet kunamto lattan a no addaakon. Pumanawka iti Lunes, agawidka iti sumaruno a Lunes. Ania ti klasem a tao? Ay, dika agyaman, ta dayta bagim laeng ti ilutuam. Mangmanganak met idiay papanak. Ket kasano ti trabaho ken ti dingwaem? Siak kadi amin ti mangasikaso? Enteng? Apay a nagpelleska? Papanam kadi? Ay, inawisnak ni Pare Badong ta adda agkasangay a barkadana. Ay, pagaayatmo la unay a makikuykuyog ken ni Pare Badong. Apay, nalipatamon a nakaro ti palwengna? Aha, dina met tengngel ti sakak. No kayatko ti agawid, di agawidak. Isu nga no adda ni Kuarog, diak kayat a makikuyog ken ni Pare Badong, ta isungsongna nga agpalweng. Ay, maysa met ni Kuarog, palweng met daydiay. Kaano pay la diay ipapanawna ngem di met la sumangpeten? Ay, ket sumangpetto a. Ay, liklikam ketdi ti kanayon a makikuyog ken ni Pare Badong. Makikuyogak a no adda pasken nga iyawisna, ngem agawidak met laeng. Kaduan sa met ni Kapitan ni Badong, kumare. Isu met ti kunana a kaduana, ta adda kano pasken a papananda. Kasla bingraw ni Badong. Nalaing a makaangot no sadino ti ayan ti pasken. Wen ngarud a. Ay, ngem, unay metten ti nangyarigam ken ni Pare Badong. Makapasuron ngamin, Mare. Saan a bali a mapan no agawid kalpasan ti pasken. Ngem saan met ta mapan pay iti sabali manen. Ay, dayta nga agpayso ti madi. Siak ti kakaasi a mangtaming kadagiti dingwenmi. Ay, no kasta laeng ni Enteng, ay, mabalunet a di naoras a. Ay, unayen. Apay, Mare, saan pay a simmangpet ni Pare Badong? Ay, awan pay ngarud, Mare. Loko a Pare Badong. Ay, amangan met no nagbati idiay napananda. Ay. Mare Tuyang, ikkam man ngamin iti pakadidigraanna. Kasano ket naturay met ngamin ni Badong, kumare? Ay, no siak, uray babaiak, no saan nga umno ti aramid ti asawak, ay, kamatek iti balunet. Nasingpetak ngamin ket, isu nga aglablabes. Wen a, ngem gundawayan met ni Pare Badong ti kinaanusmo. Nana Tuyang, nakitak ni Ka Badong idiay igid ti waig a nakaidda. Nabasbasa amin a kawesna. Ania? Ay, nabartek man siguron. Amangan no napan nagdigos manen idiay waig. Kasdiay ket ti aramidna, nairuamen a mamagaan ti kawesna iti bagina. Diyo kadi mapan kitaen, Nana? Agawidto a no mausawan. No ammona ti nagnaanna a napan, ammona ngarud met ti pagnaanna nga agawid. Ay, unayen, Nana. Kasdiay kadi lattan a sumangpetto no kayatna? Nabayagen a kasta ti aramidna. Uray ania ti ibagbagak, saan a dumngeg. Imbag a ta saan nga agsakit iti kasdiay nga aramidna, Nana. Ay, ket nairuamen a ti bagina. No dadduma a tao, agsakitda a. Ngem ni Badong, saan, kasla lalat ti nuang ti kudilna, naandor. Kasla nayatang idiay igid ti waig, Nana. Ay, ket inyatangna a ti bagbagina. Naggapukan sa met dita balay da Mari Tuyang, balasangko? Ay, wen, Kapitana. Nakitak ngamin ni Tata Badong idiay igid ti waig a nakaidda. Nabasbasa. Nabartek sa. Ket, ania ngay ti kuna ni Mari Tuyang? Agawidto kano no mausawan, Kapitana. Panagkitak ken ni Tata Badong ket kasla naiyatang idiay igid ti waig, Kapitana. Na. Unay metten dayta atang a kunam. Wen, Kapitana, nabasbasa idiay. Nagpatpatnag sa met idiay a kasla atang a kunak. Ay, kaasi pay ni Mari Tuyang. Ay, nakaro ti kinapalweng ni Pari Badong nga asawana. Imbag a ta naan-anusan ni Nana Tuyang, Kapitana. Ay, saan met a kasdiay idi. Kadagitoy laeng. Isu a sika, inton makiasawaka, kitaem ta diay saan a mammartek ti pakiasawaam, tapno awanto ti pagproblemaam. Adda agar-arem kaniak a nataer, ngem saan a kayat da Tatang ta mammartek kano. Sa pay nagtaer, Kapitana. Balasangko, dinaka mabiag ti taer no mammartek met. Agpilika iti saan a mammartek. Imbag kenka a ta addakan, Kapitan, ni Badong, diak ammo no nakaisadsadanna a suli ti lubong. Apay, awan pay? Awan pay a, Kapitan. Bagbagaanyo man ketdi ta kissayanna ti kinapalwengna. Kasano ngay dagiti dingoenyo? Sikan ti mangas-asikaso. Ket asino pay ngay, Kapitan? Ay. Imbag diay baka a ta uray saan nga ipalinaw, ngem diay nuang ngay, masdo a no saan nga ipalinaw. Kaasikan a no kasta. Ay, sige ta kasaritakto ni Pari Badong. Ala man, Kapitan, bareng denggennaka. Ibilangko a dakkel nga utangko a naimbag a nakem no mapagbaliwmo. Ay, imbag ta nasabatka. Ay, ania ta itsuramon? Nagdulpetka. Ngilaw laengen ti mayat nga umasideg kenka. Ay, ay, ay. Imbag ta mayat ni Mari Banang nga umasideg kenka. Ha? Ket agangkitka pay gayam, pare. Angkit? Ket no awan? Ay, ay, ay na, ay, aguyekak iti angdudmo. Nagkaro! Apay, dimo makita a sursurotennaka ti ngilaw? Ibagamon no ania ti ibagam, pare. Ha? Dika manaktak iti pagna. Ay, agurayka man. No diak agkamali, pare, Lunes idi pimmanawka idiay balayyo. Isu met. Lunes met ita. Isu nga agawidakon. Ha? Ay, agasem man. Makalawas a dika nagaw-awid. Ammok payen ngay, pare. Isu a kunak a dika manaktak tapno makaawidakon. Sabalin sa met ti nagawidam, Don Palweng. Nay, agpadakayo met ken ni Kapitan nga agangkit. Bagayna ket dakayo ti agkabbalay. Ay, nasaysayaaten no dakami ti agkabbalay, ngem ti makikabbalay iti naangdod a tao. Hay, ania ngay dayta angotmo? Ngilngilawenkan. Hay, makaaliska. Iyad-adayam ti agangkit. Inka ketdi agdigos. Ken labaam man dayta badom. Angdod! Ay, maturogak pay. Napuyatanak. Ay, saanka a mapan idiay kuarto? Ay, aguray ta umunaak. Apay a dinardarasmo ti immuna dita kuarto? Tulbekak! Tapno saanka a maturog idiay. Inka idiay papag idiay sirok ti mangga. Nakaang-angdodka, ha? Umangdod ti ap-ap ti katray. Sinalbagka, angdod! Ay na, ammom, Nana Tuyang. Nakitak kaya a nakalugan ni Tata Badong iti tricycle. Manen, napanak la simmakdaw. Nagpukaw manen ni Badong. Ay, innak man la ilakon ti bakami. Ah? Idepositok idiay bangko ti paglakuak. Ay na, adda kenka dayta, Nana Tuyang. Dinaka met la tultulongan ni Tata Badong. Ngarud a, marigatanak ngamin ket a mangasikaso iti baka ken nuang. Saanko a mabalin nga ilako pay ti nuang ta awan pagaradaw. Ay sus, sigurado, agbalaw ni Tata Badong no awanton ti baka. Ta addan idiay bangko ti bayadna. Makapasuron ngamin ti aramidna. Siak met la aminan. Ay. Nay, apayen, nana? Naka-jacket-kayo ket nagpudot ti panawen. Ay, malamminak ngarud, Basang. Naglabaak kalpasan a nagpalinongak iti nuang idi kalman. Bannogyo daytan, nana. Aginanakayo, ken agtumarkayo iti agas. Ay, wen, balasangko. Uray madmadi ti bagik, kapilitan a sumang-atak idiay turod, ta idiay ti ayan ti nuangmi. Ibaonyo ni Tata Badong, nana. Kasano nga ibaonko? Ket awan met ditoy. Diak ammo no sadino manen ti napananna. Nagmalaskayo metten ken ni Tata Badong. Idinto ta nagasat met kadakayo. Ay, diak kayat ti mammartek a kas ken ni Tata Badong. Saan laeng a mammartek ni Tatam a Badong. Talaga nga adik iti arak. Saan nga agbiag no awan arak. Ay. Ne, nana, masakitkan sa met. Malamminak ngarud, Basang. Gumatangak man ketdi iti agas. Ay, amangan no gapu iti bambannogmo dayta, nana. Aginanaka met ngamin a. Saan a bale, nalakom sa metten diay bakayo. Ay, wen, Basang. Ala, gumatangak man ngarud iti agas ta agtumarak. Ta sakonto iturog. Sige, nana. Ay, kalpasan ti panagtumaryo, maturogkayo tapno makainanakayo. Oh, adtoyen ti agas, nana. Nagyamanak, Tiriang. Sige, ta mapanakon, Basang. Ay, Basang, ni Mari Tuyang sa met diay kapampanawna. Ay, naka-jacket met. Ay, wen, Nana Banang. Immay gimmatang iti agas. Aggurigor ngamin. Ay, awan man siguron ni Pari Badong. Ay, kasanon ngay ti nuangda? Diak ammo a, nana. Ay, palweng sa ngamin ni Tata Badong. Ay, wen, balasangko. Isu a bagayna ti nagan a Badong Palweng. Inton sumangpet, awanen tay bakana. Ken imbangko metten ni Nana Tuyang ti naglakuanna. Ay, nalabes nga agpayso ni Pari Badong. Ay, linuton sa metten ti arak ti utekna. Siguro a, Nana Banang. Agbabawinto daydiay no adda madi nga ibunga ti ar-aramidenna. Dika nagsangsangit. Ta kailala daytoy luak. Tata Badong! Ha? Ni Nana Tuyang, aggurigor. Agawidkayo koman. Nangibaga kenka nga aggurigor? Nakitak a napan gimmatang iti agasna, Tata. Natibker ti kudil dayta a tuyangko. Kasla karag. Uray kugtaram, lumagto pay laeng a. Ngem agsakit, Tata. Kaasi met. Agawidkayo, ta mapanyo kitaen. Uray makitak, saanak met nga agas tapno maagasak, Basang. Ngem awan kaduana idiay balayyo, Tata. Ay, awanen tay nuangmi, Kapitan. Ay, awanen a talaga. Ay, sadino ti nagturonganna ta birukentayo? Ibagak kadagiti tanod. Ay, agbugbugsaw. Ha? Nabilag ngamin, Kapitan. Kasano, nakaturogak ta nasakit ti ulok. Ay, agurayka, Mare. Ayan ti nuangyo? Adda idiay talon. Inwaywayko idiay. Impagaw-atko iti linong ngem naipulipol. Dina nagaw-at ti linong. Ay. Nasdon ti nuangyo. Ay, basol ni Badong daytoy. Ha? Ipariknak kenkuana ti sakit ti nakemko. Ay, talaga nga agpungtotka, a. Talaga a makapungtotak, Kapitan. Uy. No koma saan a paluang, adayo a kasdiay ti napasamak iti nuangmi. Nakitak ni Tata Badong idiay igid ti kalsada, nana. Nakaturog manen idiay. Sadino nga igid ti kalsada, Basang? Iti asideg ti balay da Tata Simo, nana. Aguray man ta innak alaen ti tali ti nuangmi. Ha? Apay ti tali ti nuangyo, nana? Italek ni Badong tapno mariknana ti narikna ti nuang idi nabilag. Irakedyo ni Tata Badong, nana? Wen a, tapno maikkan iti leksion. No saan nga ikkan iti leksion, saan nga agnakem. Nakaturog nga agpayso gapu iti bartekna ti laklakayan a palueng. Ay, agurayka man ta irakedko. Baludek ti ima ken sakana. Hustonto no makariing. Amangan no madaksankayo iti aramidenyo, nana. Oh, ikkak laeng iti leksion. Ukarkarakto met laeng, Basang. Kasano ngarud nga agnakem no saan a paramanan? Ngem maiparit sa met dayta, nana. Ay na, mabiit laeng, Basang. Saan nga agnanayon a mairaked. Dandanin mainitan ditoy, ta agligsayen ti init. Ay na, adda danagko iti aramidenyo, nana. Eh? Awan met ti umay a pulis ditoy. Ikkak laeng iti pagnakmanna, kunak met. Apay, nagpudot ditoy ayamko. Ay, Nasayaat ta nakariingkan, palueng. Ay, apay a nakarakedak ditoy ket nagpudot? Tapno mariknam ti narikna ti nuang sakbay a nasdo ket natay. Ania? Natay ti nuang? Wen a, naggurigura ngamin ket saanko a naasikaso. Ita, awanen ti nuangta. Ha? Adda kenka, no ipapartim ti nuang wenno ania ti aramidem. Ay, ukarkarannak ditoy tuyang. Nagpudot. Kasta siguro ti panagpakpakaasi ti nuang a nabilag. Ngem awanka met a mangipalinaw. Isu a ditam met a mabilag. Uray makiingka dita. Awan met la serserbim. Ania? Ay, pangaasim, Tuyang. Ukarkarannak kunatan ti nagpudot. Sige, ah. Ta innak ibaga ken ni Kapitan ta umaynaka ukarkaran no kayatna. Ngem no siak, makauk-ukarkar met, ditam. Ay, pangaasim a, Tuyang. Dinak panawan ditoy. Nagpudot. Ay, pakawanennak. Saanen a maulit, Tuyang! Ay na, Tata Badong, napapungtotmo ni Nana Toyang. Ta no saanka koma a paluang, saan koma a natay ti nuangmo. Ngem sakbayna, kayatmi man a kablaawan ni Jerry Saribay, dita Kakadiran, Cabugao, Ilocos Sur. Agan-annadka dita, sir, ta napudot ti panawen. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.